buat kalian yang mau motong kayu, terus ranting-ranting kayak gini, besi juga bisa karena kan tadi ada mata besinya juga. Jadi ini multifungsi banget ya buat motong-motong. Dan ini untuk hasil pemotongannya guys, jadi ya rapi lah, bagus. Dan ini untuk dahan yang aku potong termasuk besar ya guys. Nah ini dahannya besar. Nah, ini tadi yang aku potong lumayan lah,